Bydd angen. Y dafedd, cardfwrdd, siswrn, pren mesur, pensil, ffon loli, tab. Os da chi heb y dafedd, peidiwch â phoeni, da chi gallu defnyddio plastig neu hyd yn oed stribedio ffabric scrap. Cam 1. Creu eich gwedd allan y cardfwrdd. Marciwch llefydd yr holltau 1 cm ar wahân ar hyd y top a'r gwaelod. Wedyn torrwch y holltau. Dylech chi cael 10. Cam 2. Weiniwch y darn o ydafedd i fyny ac i lawr trwy'r holltau. Ar ôl i chi orffen, dewch ar darnau rhydd at ei gilydd mewn colwm neu eu tapio i lawr. Cam 3. Pigwch eich ydafedd ac atodwch i'r ffon loli gyda thab. Cam 4. Gwehyddu'r ydafedd o un ochr o'r cardfwrdd i'r llall. Mynd drosodd ac o dan yr edau eich gwedd yn ychwanegu rhasi tanryd eich eisiau newid lliw. Gwnewch yn siŵr i adael digon o ydafedd yn y cychwyn ac ar y diwedd fel y gallwch chi clymu nhw nes ymlaen. Ailodroddwch y cam hwn gyda'ch lliwiau eraill. Cam 5. Daliwch ymlaen gwehyddu'r ydafedd tan rydych wedi cyrraedd gwaelod yr gwedd. Gallwch ddefnyddio gymaint o liwiau ac y dymunwch. Bys chi hyd yn oed yn gallu ceisio defnyddio gwahanol dechnegau megis defnyddio 2 darn o ydafedd ar unwaith neu eu plethu. Cam 6. Pan fyddwch wedi gorffen, dadfachwch yr ydafedd o'r cardfwrdd. Byddwch gyda cylchwydd ar ben a gweled eich gwehydd.
tynnwch y darnau i gael gwared o'r cylchoedd neu torrwch bob un o'i clymu. Gyda'r dafedd y gwnewch chi ei ddefnyddio ar gyfer y gwehyddu, gadewch fonhongen neu clymwch y darnau rhydd gyda'i gilydd. Gallwch chi hyd yn oed torri'r darnau o'r dafedd